back, come back, oh, my people. I welcome una specially, oh. Hey, my people, e don happen, oh, my people, e don happen, oh. Juliana now don finally bow to pressure. Juliana eye now don dey bleed, my people. Juliana now don dey bleed for her whole body, my people. He and him juju, dem don dey bleed, my people. As we dey talk like this, dem dey bleed. In fact, dem don already admit them now to hospital, my people. As a result of the bleeding and gbas gbos wey dem collect last night and this morning, oh, my people. Hey, no be small thing, oh, my people. Juliana now don shamelessly come out, come talk say he is going to leave everything because of his children. Say he is going to let everything die down because of his children for now. Una dey hear? Una dey hear wetin Juliana dey talk? Person wey no get shame. When dem dey sell don't have shame for 1 naira for Nigeria, Juliana no dey around to buy am. Una dey see am? Person wey no get shame. Juliana get mind come out, come dey talk say he tell Queen May say make she return the bride. Shey na Queen May go return bride price? Shey no be you come carry your two left leg come marry Queen May? Na still you carry your people come marry Queen May. So how is it Queen May's business to return bride price? Na you wey come pay the bride price, you go carry your people come collect am back. Abi shey na Queen May go dey enter transport, she and her family, shey na dem go dey waste fuel for this Nigeria wey be say fuel dey very, very expensive. Come dey come the Edochie dem family say dem wan come return bride price. Una dey see say this Yul, e no get sense. Na you carry your two left leg come marry wife. Na you wey carry am come marry wife too go, na you still go carry your two left leg and come and collect the bride price. See say na the bride price be your problem. You dey talk say make she return bride price. Now, me, I don't have any problem with returning of bride price. After all, Queen May can afford it. Even Queen May alone can even afford it. But my own issue where me and Juliana go get problem be say if he no return Queen May to how he met her. Because when he and Queen May, when they start this their year love, when they start this their love, wey be say Queen May no know say the thing go eventually turn to sorrow, my people. Queen May was sexy, sweet 16. Cha, cha, cha. Wey dem never open. Now, Juliana, now we have to return Queen May back to the way she was when he first met her, my people. Na the thing wey me I dey after be that. Because I can't imagine say as Juliana, a man, a fool at 40 is a fool forever. They don already talk that one. Person wey don pass 40 years, wey say e still dey mumu. You dey shout for social media say you tell her, say you tell her family say make dem return bride price, dem no return bride price. You tell her make she comot name, comot name, say wetin happen? Is Yul Edochie, are you the only Yul Edochie in this Nigeria? Are you the only Yul Edochie in Nigeria? Wey be say she go change? Why would she even change her name in the first place? Say wetin happen? Name wey be say she don dey with for how many years? So because of it, she go come change the name. Even if she go to change, she's going to change it at her own will. No be you, Juliana, go tell her. No be you go give am ultimatum to change her. She's gonna change it at her own will. And changing of name takes time. Abi Juliana, she dey talk say he go school. Abi he no know all those things, my people? Shey Juliana no know say before dem dey change name, say it takes time, say it's a process, no be something wey dem dey rush do. And even say you can't even force a woman that was once married to change her name if it's not her wish or her will. If I say this guy no sabi anything, you just go school, go waste him papa money, you no get sense. Una dey see am? Because I can't imagine say person wey go school no get sense like this. Dey try, e dey try say, hey, hey, he tell her, I tell them to return bride price, they no return bride price. I don't understand. So you no know the compound wey you from come beg say you wan marry Queen May. You don't know the, abi you don forget the location to the compound. You cannot go back there and go and request for your bride price. Make e come be say you go, say dem no come give you. Make we come know say, okay, oh, be like say the fault now is from Queen May. This guy don dey kolo, my people. Abeg o, my people, una never subscribe to this channel, kindly subscribe, like and share this video, my people, and comment below. Because I no understand, this guy don dey kolo, my people. Now he don come out now because you know say that one, that format wey he wan give, you know say that one, e no enter at all, at all. He come come and come dey tell say, for the sake of my children, I am going to allow the sleeping dog to die. Juliana, him head no dey okay. Juliana, e be like say Juliana ọ na-esi igbo. Juliana, e be like say Juliana don dey take igbo. Juliana don dey take igbo, don dey take kolos, all these hard drugs, and Juliana don dey take am, because I can't imagine, after you finish dragging the mother of your children, say she's evil, she's this, she's that, say you say make dem return bride price, dem no return. You now have the effrontery to come back and come and say you allow the sleeping dog lie for now, even hard for now. Say because of your children. Thunder fire you, Juliana. Thunder, where is thunder? Thunder, why is that you don't use to work when you are supposed to work? This thunder, no, no, thunder, you are supposed to be working when you are supposed to work. Please, thunder, locate Juliana for where dey fire that in nyash for me. Let me fire that in nyash, fire juju for that her big breasted Goliath chest. Una dey see am? Una dey see am? Thunder, where are you again? I call you second time. Where are you again? Let me fire Juliana for where you dey. Because I can't imagine. So when you dey write all those babas wey you dey write, you no remember say you are going to consider the state of mind, the mental health of your kids. This guy is a joke. Who sabi this guy? Make dem tell am say this guy don dey kolo. Na now I believe say Juliana don dey kolo. I no believe before, but now with this one you don type now, na now I believe say this guy don dey kolo. Who is those people that is supporting Juliana? E be like say e get person wey dey give Juliana confidence, because I can't imagine. If this guy is not getting confidence from somewhere, he won't be writing all this babash that he's writing. I can't imagine. Na here we dey wey im papa and Mama Rita come out come talk say dem no dey for all the rubbish wey e dey do. You still have the effrontery after that, after you saw that video, come dey talk say, I want the people to return my bride price. I told them to return bride price, they no return. You must be meant, Juliana. You are under something. You are under kolos. Go and check yourself. Juliana don dey craze. Juliana don dey kolo, my people. Juliana don dey kolo. I dey tell you na this thing. Juliana is, he started to be koloing now. Juliana has started to be koloing, my people. Make una check Juliana. Una dey see Juliana. I know say na juju dey push you. Even if say no be, if say na, because I wan believe say na Juliana dey type this thing. Because Juliana cannot just sit down and be composing all this thing. If juju no dey give am confidence, if juju no dey talk some things, na the things wey juju dey talk dey make Juliana dey type all this babash wey e dey type, my people. Juju must be giving this guy, must be telling this guy some things, my people. If not, you, a whole you, go dey type this kind babash, my people. Una dey see am? Una dey see all this thing wey Juliana dey type? I hope he knows that internet does not forget. No be say tomorrow now he will not come back and come and say, Queen May has instigated all his children against him. Now they cannot, now he does not have access to his kids. All those things wey be say dem dey type, all these our celebrities dem dey like type. Say, yeah, she has denied me access to my children. Juliana, remember say na you dey type all this thing o. Don't come out tomorrow and come and say, yeah, Queen May instigated, because that English I no wan hear am. Because if I hear, I go finish you for this place, Juliana. Because na you use your hand start this thing. Una dey see Juliana. Una dey see wetin e dey do. E don forget say internet never forget. Say we Nigerians, say we dey always get record of both evil, both good o, we dey always get the record. Get the text say, because of my children. Your children, which of your children? Because as far as I'm concerned, your daughter Daniela uploaded her 2023 experience, abi her 2023 journey. You no dey inside. So which of your children, Juliana? Abi, oh, okay, now I understand, my people. Okay, because of your children, because of the one wey juju born for you. Oh, okay, now I understand something. Oh, so it's because of those ones you are considering. Juliana, you no know anything. You no know any, even the juju wey dey even push you, juju go push you enter fire, Juliana. Now you dey tell say you wan kpai yourself, Juliana. They want to kpai me, they want to kpai me. Laile, they will not kpai me. Juliana, you will kpai yourself with the way you are going. You will kpai yourself before your right time, my people. Juliana will kpai himself before the right time. May he calm down. Because all these things I don't understand. This guy is just restless for nothing. Shey na Queen May endorsement come dey pepper this guy for body reach like this? Eh? Na you still dey give us information right from day one. Na you dey give us all the whole information. Na you dey cry, na you dey do everything. Queen May has never for one day come out and come and say, my husband o, Yul Edochie o, did this, did that. No. Juliana, you have been the one that has been uploading all your life story, all your life journey, all your marriage journey. You have been the one uploading everything on social media space. Let that sink, Juliana. Because tomorrow now you come and say, you were typing all those things out of anger because you were pain. There is nothing like because you were pain. No, Juliana, you open your eye, dey type all these things. Maka future, Juliana. Maka future, they know wetin you dey do o, Juliana. Tomorrow, don't come and say it is Queen May that is instigating, because all this thing wey you dey do now, you no know the meaning of wetin you dey do. Now tomorrow now, if any of your children turn against you, you go talk say na their mama. Say na their mama don spoil you for where dem dey. Don't forget, anyway, thank God say internet dey there. Say thank God that internet is working. No be say internet wan crash anytime. Thank God say everything dey on record because of tomorrow, Juliana. You see that person wey dey push you, by the time you go realize wetin you don do to yourself, e go don dey too late. Be using your hand and be spoiling your name dey go. You think say you will get any political position with all this were wey you dey do? Continue, Juliana. You never know anything. You will cry blood. Like that actor said, you're gonna cry blood. You're gonna cry blood, Juliana. You just started crying blood. You've not seen anything, Juliana. You've not seen anything, Juliana. You've not seen anything. You're gonna cry blood, Juliana. I tell you the truth. You're gonna cry blood.